Entré en service en juillet 2007, Tangemed est un hub logistique mondial sur le détroit de Gibraltar, deuxième point de passage des flux commerciaux globaux. Situé à 14 km de l'Europe et au carrefour des principales routes maritimes, Tangemed se trouve au cœur des grands réseaux d'échanges internationaux. C'est un ouvrage d'exception qui comprend un complexe portuaire de rang mondial. Une zone franche logistique attractive, une plateforme de compétitivité industrielle et des infrastructures d'interconnexion. Tangemed est connecté à plus de 186 ports dans 77 pays. Il place ainsi le Maroc au rang des 20 premières nations maritimes internationales. Ses capacités exceptionnelles, plus de 9 millions de conteneurs, 7 millions de passagers, 700 000 camions, 1 million de véhicules par an font de lui le premier port à l'échelle de la Méditerranée et de l'Afrique. La zone franche logistique adossée au port propose une offre complète de prestations de logistique à haute valeur ajoutée et permet la distribution et l'approvisionnement en provenance et à destination de 40 pays. Adossé à une plateforme industrielle de compétitivité régionale, Tangemed se développe autour des secteurs industriels dans les domaines du textile, de l'automobile, de l'aéronautique, des services et de la logistique. Un total de 800 entreprises qui ont réalisé en 2017 un chiffre d'affaires à l'export de 6,4 milliards d'euros. Renault-Nissan a ouvert en 2012 la plus grande unité industrielle en Afrique. Le hub portuaire est un atout majeur pour la stratégie de développement de l'Alliance et pour accompagner les ambitions à l'export de Peugeot Citroën. Le développement de ce hub a mobilisé des investissements de 8 milliards d'euros dans le cadre de partenariats publics-privés portés par une agence dédiée, TMSA. Tangemed a su attirer de multiples leaders internationaux, confortant sa position de hub portuaire avec la présence des plus grandes alliances maritimes mondiales. Un hub logistique grâce à des acteurs de renom tels que Bosch, Decathlon, Adidas et Huawei. Et un hub industriel avec de grandes multinationales venues du Japon, de la Chine, des États-Unis et de l'Europe qui ont fait le choix de Tangemed. Les retombées économiques et sociales sont considérables avec la création de plus de 70 000 emplois et des formations adaptées aux besoins des opérateurs. Tangemed constitue véritablement une plateforme de choix répondant aux besoins des investisseurs pour le global trade et l'industrie. Il s'inscrit de manière durable comme une plateforme compétitive au cœur des échanges mondiaux. On a le port Tangemed, donc on a trois ports.
دونك كاين البورطونجيميت ان اللي هو هذا كتشوف فيه هنايا. دونك عندنا لو بورطونجيميت باساجير اللي هو هذا، و لو بورطونجيميت 2 هو اللي تما. دونك ندوزو للتيرمينال فراك. دونك التيرمينال فراك هو اللي كتشوفوا هنايا، هو هذا لو تيرمينال كي بيرمي دو تريتي دي مارشانديز اللي كيجيو اون فراك، لي مارشانديز اللي كيجيوش في ان كونتينر ولا كيجيو في شي كاميون كيجيو غير هكا كون فراك، بحال لافيراي، بحال لو بلي، بحال ليدروكاربور، اي حاجه اللي ما كتقدرش تكونديسيونا في شي كونتينر ولا في شي حاجه كتجي هكذاك في البر هذا. وكاين لو تيرمينال هنا هيدروكاربور. دونك هذا هو اللي يبيرمي لي زوبيراسيون ديال لامبور والاكسبور ديال تو سكي هيدروكاربور. دونك هاد لي سيتان اللي كتشوفوا هنايا هادو اللي سون اليمونتي من هاد لو تيرمينال هذا. دونك كيجي الباطو كيوقف هنايا كيعمر كيدوز ديك الكاربور اترافيغ هاد لي باي كيسموا لي بايب لاينز كيمشيو حتى لهنايا حتى لي سيتان باش كيتشارجو. الا كانوا بيان سور دي زوبيراسيون ديال لامبور ولا ديال الاكسبور اولا ديال ترانسبوردمون. مي الا كانت اون اوبيراسيون ديال السوطاج هي الغافيتايمون بحال كتقول الغافيتايمون بحال البرانسيب ديال الطوموبيل وقفت من المازوت بحال البرانسيب ديال الباطو توقف من المازوت كيجي بالكاربيورون كيجي كيوقف هنا يبو اتر غافيتايي زعما بالكاربيورون. وهاد لاكتيفيتي هادي معطيه لواحد دو زونتربريز، وحده ماروكين افريقيا اللي تابعه الجروب افريقيا ديال الهيدروكاربور بلس واحد اوريزون تيرمينالز. هادو بجوجهم داروا بحال ان كونسورسيوم بحال ان جروب، واللي خرج منه هاد لونتربريز اللي كتسمى اتش تي تي اس هي اللي كتاكسبلوطي هاد التيرمينال هيدروكاربور. هما هاد التيرمينال اكونتينر هو هذا الاولى. دونك هذا عاطينو لواحد دو زونتربريز، وحده اسمها ا بي ام واخرى اسمها اوروغيتس. دونك كل اداره بيان سور كل اكتيفيتي لوجيستيك كاينه تما ولا هنايا راه بيان سور كاين دي تكنيسيان، كاين دي كادر، كاين دي ريسبونسابل وكاين مدير. يعني كاين لي زاشون كاملين كاين دي تكنيسيان في التيران اللي كيخدموا، كاين دي كادر بيان سور بيرو، كاين دي ريسبونسابل اللي شاطرين لاكتيفيتي كامله، وعاد كاين المدير. دونك لي بروفيل كيجيو لي كاملين زعما كاينين. وزعما لافونتاج اللي عندنا حنا في طنجة زعما كيجيو لي بروفيل كو سوا ماشي تا بروفيل زعما كادر ولا تكنيسيان، حتى القرايه عندنا لوجيستيك، عندنا الماركتينغ، كاين الفينونس، كاين ار اش، كاين كلشي. زعما كاين لي فورماسيون كاملين يقدروا، كاين لانجينيور يحتاج لي سيفيل البنيه داكشي كامل كلشي يقدر يبوستولي.